wyllt. Right guys, fi yma yn Ebw Fel, barod am Echoes in the Valley. Ar ôl treino gyda Danny Jones a Steffan Andreas cwpl o dyddiau yn ôl, fi yma nawr I gwylio nhw mewn action yn cyhoeddi a wrestlo. Mae gennau all access I siarad gyda rai o wrestlers, fyddai bendant yn siarad gyda Dani a Steffan yn y man. Fi wedi gweld nhw gwmpas y lle, a gewch chi weld, just fan'na, y wrestlers yn parchoi. Mae cerddoriaeth yn dechrau yn y ring, felly awn ni weld beth sy'n mynd ymlaen a cael chat gyda nhw yn y man. Ond boys, fi methu aros. Woo! Pwy sydd gyda fi fan hyn? Steff Andreas yn barod I cyhoeddi'r noson. Mae'r lle am llenwi cyn bo hir. Faint o bobl sydd yma heddi, Steve? 400 o bobl. Hyn ydy'r sioe fwyaf mae Chaos o niwef erioed wedi gwneud, felly da ni gyd yn cyffroes iawn am hyn. Waw, wel, siŵr, mae lot o paratoi idych chi, ond sut wyt ti'n paratoi ar gyfer y sioe mor fawr? Fe rai fi rownd I ffeindio pob sydd ar y card heno wan, a neud yn siŵr bod fi'n gweld eu enwa nhw'n gywir, lle maen nhw'n dod o, a hefyd eu ffug enwa os oes gynnu nhw rei. O, of course, ffigs enwa yn boblogaeth iawn. Right. Jedi 1, 2, 3, there boy. Ie, ti'n cofio. Mae'r sioe ar fi'n dechrau, fi'n meddwl, mae pobl yn dechrau dod mewn. Fi di dechrau cyffroi, fi di gweld nhw'n neud y brief a nhw'n siarad yn byti pa mor bwysig mae hwn i'r pobl sydd yn trefnu'r digwyddiad yma. Maen nhw gyd yn dod o'r ardal. Dwi really methu aros I gweld beth sy'n digwydd yn y ring na. Welcome to New Wave Wrestling and Pro Wrestling Chaos Echoes in the Valley! Crazy. Fi di ddod Kevin Llwyfan I gwrdd a Dani, cofeb, ni ôl eto. Neis I weld ti to. Ie, neis I weld. Sut ti'n teimlo cyn mynd allan I cael y ornus yma? Dwi'n teimlo nervous, cyffroes, methu aros. Dyma fy hometown. Ydi? Hometown boy. So, lot of pressure. Ti yw'r main card, hefyd main event. Ie. Do. Ei, pob lwc bai. Diolch bai. Mi'n edrych ymlaen. Oh! Bach o tag team, boys. Dwi'n credu fi a Jacob yn good tag team partnership, eich yn meddwl? Oh! Ar y top rope. Fi yma gyda Nico Angelo yn mynd yn erbyn Dani heno. Ti'n edrych ymlaen? Really edrych ymlaen yn y valleys gyda pob person yma sy'n fod yma. Ie. Ffaith diddorol I chi, mae fi a Nico I fi'n ysgol. Ysgol gyfyn yslyfera, shout out iddyn nhw. Ffaith man. Pob lwc I ti. Gobeithio oedd di'n ennill. Paid y gweud o Dani. Nico! Johnny boy! Oedd hwnna'n wyllt. A ddim mewn i'r ffens. Oh! 1, 2, 3! Dani sydd yn mynd
boys, am ornest ardderchog, yma, ffantastig. And hopefully we'll be able to come back here because you guys were absolutely amazing. So diolch yn fawr iawn, get home safe, and no star. Ti wedodd e, Steff. Diolch yn fawr iawn I ti ac I Dani am gael fi yma. Fi wedi cael 2 diwrnod hollol amazing yma. Gobeithio chi wedi joio'r fideo yma. Os felly, cofiwch chi danysgrifio I PopT, ro thumbs up ar y fideo yma, a gwasgu'r gloch am y notifications ding dong. Neu wel chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan ni. Tara boys!